chi chi mất ờ bạn con chi đi ô là chi chi mất con chi này mà bán mất chụp chụp chi chúa con nhặt nhặt bốc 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 đây ôi nhung cho kịp tao បាទខ្ញុំបាទសូមគោរពនិងជម្រាបសួរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងបាទបាទខ្ញុំបាទតាក់សូមគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងយាយតាទាំងអស់ដែលក្នុងដែលខ្ញុំទៅក្រៅប្រទេសផងដែរបាទបាទឥឡូវនេះថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាននាំយកនៅកង់ពីរគ្រឿងបាទដើម្បីជួយទៅដល់ក្មួយក្មួយដើម្បីបានកង់ជិះទៅរៀនពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយដោយសារថវិកាថ្ងៃនេះគឺអ្នកមីញ៉ាម៉ារីចែនបាទតែគាត់បានឧបត្ថម្ភទៅដល់ក្មួយក្មួយក្មេងៗតែគាត់មិនមានកង់ជិះទៅរៀនទេណាហើយគាត់ដណិតហើយគាត់បានផ្ញើថវិកាមកកាន់ខ្ញុំពីអ្នកបងតាក់ដើម្បីទិញតែកង់បាទដើម្បីចែកជូនទៅដល់ក្មួយក្មួយដែលគាត់មានជីវភាពខ្សត់ខ្សោយបាទបាទហើយឥឡូវនេះភូមិនេះគឺភូមិមួយដែរតែមីងភូមិរលួសបាទភូមិរលួសសង្កាត់ជើងឯកខណ្ឌដង្កោរាជធានីភ្នំពេញបាទហើយឥឡូវឃើញថាកង់ពីរគ្រឿងបានដឹកយកមកដល់កោជូនកូនបងស្រីបាទបងស្រីហើយបងស្រីឈ្មោះអីដែរបងខ្ញុំឈ្មោះសឿនវីសឿនវីអាយុប៉ុន្មានដែរបង42អាយុ42ឆ្នាំ43ហ៎បាទលើសមួយឆ្នាំក៏អត់បានដែរបាទចុះបងប្រុសខ្ញុំរិនវុធីរិនវុធីរិនវុធីបាទអាយុប៉ុន្មានដែរបង40ជាងដែរហ្នឹង45បាទហើយចុះក្មួយស្រីតូចនេះអាយុ8ឆ្នាំហើយឈ្មោះអីដែរច័ន្ទដែនដែរហើយរៀនថ្នាក់ទីម៉ានក្មួយហើយរៀនប៉ាកែអត់ហើយចុះក្មួយខាងនេះក្មួយអីឈ្មោះឡាងឯងហើយអាយុប៉ុន្មានហើយយុ7ឆ្នាំតែចាស់ជីកង់ហ៎ចឹងហ៎ហើយជីកង់ទៅរៀនដល់ល្វែងម៉ានសាលានោះណាឆ្ងាយហ៎ដល់ដោសាលាតាគីដែរបាទហើយចឹងមីងត្រូវជាកូនឬក៏ចៅធម្មតាក្មេងចុះលោកតាណាពុកទៅជាពុកហើយលោកពូឈ្មោះដែរឈ្មោះគេអែពូចអែពូចអែអែបាទហើយចុះនេមីងឡាយតុងយេងឡាយតុងយេងបាទហើយនេមីងមានអាយុណាណា56ហើយចុះលោកពូហើយចុះរងថ្ងៃប្រកបកិច្ចការឯងបែរតួនលក់ហើយលក់នៅណាបេះបានមកហូបមកហូបទៅគ្រូអើយបេះបានមកហូបមកហូបឯងហើយបេះនៅឯណាវិញបងជិះទូកបងជិះទូកទៅហើយមានបងខ្លួនឯងឬមួយក៏មិនដីគេទិញបងថ្លៃដីគេអញ្ចឹងទិញដីឬមួយក៏ដីគេឬមួយក៏យើងជួលគេយើងជួលយើងដាំស្មានតែទិញដីហើយគេដាំនៅហ្នឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងជួលដីគេយើងដាំនៅហ្នឹងអញ្ចឹងហើយដីហ្នឹងជួលប្រហែលមួយខែប្រហែលដែរហើយក៏គិតឆ្នាំឆ្នាំឆ្នាំប្រហែលឆ្នាំ100 100ចាហើយបេះតែតកួនលក់ហើយតែយើងបេះឲ្យម៉ូយគេយកទៅលក់តណោះចាចាអូហើយចុះអ្នកមីងមានកូនចៅប៉ុន្មានអ្នកខ្ញុំ2មានប្តីមួយហើយនេះមួយទៀតអូនេះកូនបៅអញ្ចឹងបៅអញ្ចឹងចាហើយចុះរងថ្ងៃបេះតែតកួននឹងតើប្រកបកិច្ចការដោះស្រាយជីវភាពរួចហ្នឹងមើលទៅគ្រូសាដោះរួចហ្នឹងព្រោះវិញគ្រាន់តែបេះមកមកហូបមួយថ្ងៃអញ្ចឹងណាចាយកលុយមកធ្វើផ្ទះធ្វើអីហ្នឹងណាចាបានមកហូបអញ្ចឹងសងគេខ្លះទៅនៅខ្លះអត់គ្រប់បាទនិយាយទៅរួមទៅអត់គ្រប់ហ្នឹងបាទហើយណាប្តីចាស់ទៀតថ្ងៃណាដែរទៅទៅថ្ងៃណាដែរគាត់មិនស្រួលហ្នឹងអត់ដឹងណាបាទលិតឆ្កងនៅកន្លែងទឹកហ្នឹងទៅថ្ងៃមុនបិឈ្លក់ទឹកអញ្ចឹងចាគាត់បើគាត់កន្លែងបដើកងទៅប៉ះដីដុំមកបាទលឹងមុខឌូហ្មងព្រោះខ្ញុំងាកក្រោយបានតាន់ហ្នឹងឈ្លក់ទឹកបាទបាទចាចុះមកក្រៅពីមុខរបរបេះតួនតើបងចង់មានមុខរបរផ្សេងក្រៅហ្នឹងគូឯងបើទៅមុខលបោផ្សេងទៀតมันអាចដោះស្រាយបានព្រោះយើងស្ពាក់គេរហូតអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងបងឲ្យគាត់ទៅមួយសិនណាបងបិទមួយសិនយូរយូរឯងអញ្ចឹងមិញប្រកបជាបេះតគួនដាំតគួនហ្នឹងតើរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំហើយហូថ្ងៃ5ឆ្នាំហើយ5ឆ្នាំហើយណាចាពីដំបូងខ្ញុំស៊ីឈ្នួលគេស៊ីឈ្នួលគេចាទៅបេះអញ្ចឹងទៅ50មកដុំ5 1000បាន25000មកយកមកទិញមហោផងទិញកផងបាទចាអញ្ចឹងហើយមួយថ្ងៃបានប្រាក់ចំណូលប្រហែលអញ្ចឹងមិញហូឥឡូវមកដុំ1000បាន4000 40000 3000ចាថ្ងៃ3000 4000តើរួចទេរត់រួចទេ30000តែយកមកទិញកចាទិញក5គីឡូទៅបាន2ថ្ងៃហ្នឹងចាហូទិញមហោអាចទៅរកមុខបយផ្សេងទេណាចាអត់ទៅរួចនេះ
tới ruồi bây giờ tới bạt bạt như ngàn nào mới ba tiền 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 như thế mền đấy tiền còn tiền luôn anh tay nhom vô lôi máu thôi tiền nó ngó cho dương ai lụa một bòi nữa một tiền che một bòi dương tư được co tiêu dương bì sờ hơi dương tư nhom vì ắt chạy ắt chạy chạy tạm mà một nâng hay chạy bay từ cuồn bay từ cuồn à một nâng bỏ bỏ sân gì ắt chạy bởi dương từ điên lụa cuộc như vậy bởi vì lụa cuộc như nhom từ lụi nà bà cái lụa cuộc này lụa lại bị kê từ kia lụa lại kê bỏ nó lụa nó mà chọc dương ăn miếng đam ăn từ cuồn nâng cái sầm khăn vậy mà mặt nhạc lấy cứ ắt đam ắt đam chả tay chất chong đài chong đái tay ắt đam em phải chong chong lụa kì nhóm mày cho nó chập vui tay bị đam chờn vui đam chờn đam chờn na cô bởi dương vô lụi cái mau vừa là toàn đây cô bà chả cho người ta phục mai bằng ôn ở đời xa nhưng mà phụ tạ phụ vút có ban ở pom no mà chỉ thả bạc ca đó bao giờ nhà mình mê để chen của đời xa có ở mở khơi tha mình khmer đời tha miền chi phiệp cru sa lục ôm lục pu còn miền chi phiệp sọt sáu hay khmer để còn nó tôi ở miền là phiệp tinh con ở côn côn chi hết chăng bà chăng ở nhà mình mê để chen có ban ở open thom mọc chỉ thả bạc ca kha làm bay ở phục nhóm tên chỉ con ở khmer đầm bầy có vô chi tờ riêng bà đầm bầy phơi đầm nào tờ riêng hả mình bà hay ngày ní đá cứ phụ nhóm của bạn vô con chùm nôn pi hay chùm nôn pi cừu xa hay con thằng nó muối con thằng này muối bà chạy cái niềm nẹ muối nẹ muối đầm bầy chi tờ riêng không bà chân xâm xuột bà bò pro là bò xây kháng đêm mà đong bà tại xa sập ngay bò pro lòng xây có càng gì ấy đây bò ấy đây bà nhóm có bẻ cua đôi được cua này bẻ cua đá này bẻ nơi khẳng nào với một nơi băng dương ô nhóm si snu cái ăn si snu là già nhóm si snu mà chặt cua cái móng á si snu mà ngay ban của man nhóm bẻ ban sam sấp đống ban phải ăn đắp này ạ phải ăn đắp mấy ban làm mơn vậy con này bà mơn làm con đấy chứ ban chết bún ở lá đây bà hay khi ta tre bói nơi khẳng nào hồi ồ hay sai chỉ ít với dương bố khăn màu khăn đi bà hay đôi giờ nhôm xua tới bong xây khẳng đâu chân của ta bà phải nhà coi miền đam tốn của trong miền một là bòi như thế à và cho chừng này bong xây ta miền chặt tròn ấy bọn nhôm mùa ngay chặt tròn đấy ta vì dương vì ắt đam tốn lúa bòi tròn thực một là bò vậy đấy nhôm lụa trầy tròn lụa trầy thì muốn mai nhôm lụa trầy đâu bây nhôm chụp bẹ cái bây nhôm chụp rốt đuôi chạy cho mấy bạn chụp bẹ cái mỏm rồi tại anh dương con làm vậy vậy đầu tiên bữa đây ở miền ban chui vậy sao hay mấy ban lục phu quạt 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 hộp xe và say và sát á bà chẳng lục phu quạt miền chầm ngư không luôn á dạ nhưng cái pet rồi si pet hộp pet pet lên thì tua rồi chẳng nhóm đạm mong đặc luôn nhóm mấy đặc luôn nhóm bằng bà à lấy con à lấy con chụp hộp nữa lấy nữa cho chụp ba này bằng bà ba ai chụp ba này bằng tầm tiền ba hộp ban tầm trà mồi vậy chụp đi sôm sôm lòng tiết à bong phó mình là dụ màn đấy sài pram sài pram bong nhom bồn chín nấm bong nhom bồn chín nấm mưa cốt đôi chừng cha đấy cha cha chừng nhom mưa nhom được khắng nhom được khắng chừng như quạt lò hay là muối sôm mà chia sài cốt đã tất đồ đi sài chúng ta ai khôi sọc phim chúng ta sân khi lục ai chụp bán cắt bán cứ lọ mình tên và chui nông công công xa chứ hát bọc kia của bà ứng ha con của bà mình đi hay nhóm rô tại ai con chờ ở đây bà sân chỉ bong phó ai chụp bán cứ ai chui sọc phim bong hay cả nà bà phát năng dư thế vậy đi mình đáp ôn ta bật nai nò mấy tí khoản hà đi chỉ bò muối á bà bong ai chụp bán cứ ai chạy sọc phim bong hay mòm toang chừng đi tại sao dụ sai tập làm cho nó mình chả thế sai ba không mình bây giờ sai tập làm cho nó nương bong nhung ta đập nam chiến bà nhung sam chiến đại chỗ này mưa lớn mưa bong hay mưa bong hay mưa quạt ta khó khăn gì mà hay bong bong sai tập mùi cho nam quạt sai tập làm cho nam buồn khó khăn gì buồn cho nam dương oi cho bong đi mình men chia và đào quạt nó được cô xong mà chia sai con thì được sai nhung đấy chọn oi đôi khi bóng pro được mùi được cú ở ban miền sọc thiệp lo hay chui đường trong cù sa miền chiều thiệp thu thiệp giống đi bà chân nhầm xong xua bóng sấy đón tiếp bật sân gì lụa tray ta hợp phở đam tôn mà má đấy bóng ngon chơi mà đau mục đấy đam tôn chơi đi đá này nam vui nhom biểu vạ hướng ắt
mình tôm miên ấy chi cho mình làm môi vì bà cho nó ban thì chết thật bẹt nó quá đam tuấn bài mà anh đấy bông đam tuấn mà rồi vậy tới mà rồi vậy vậy nhưng nhưng tinh thấy giờ mô mà mục tinh chẳng hạn hay dương lụa nó nào vậy nhưng lụa muốn nhưng lụa xa ta lấy tươi dương thì họ còn lại mà chẳng lụa tôi bây giờ lụa còn nông phô mất ban nông phô mình đạt chứ mặt đa chứ dạ thấy cái chua như chẳng hạn đập đa tam phum mà đập đa tam phum nhông bông dương viên cọ bên ấy cái con cố này ai chơi côn thì ban con tới dương thì ban mà con thì ai đã ban đâu bông dương chụp bài thật cuốn á chụp bài thật cuốn nhưng đặt tay lụa thấy vinh bà con đi nè đôi giờ mình nhắm proy nè friend proy hai đôi thật cuốn nhưng nhông sơ và sọc bên kia nhưng chờ thật tư tư mà ngày bé đôi kia lúc ấy ban là sam sắp cháy nguôi mà chả thiết phèm đó nhưng phèm đó hay mơn phèm đang hay cháy con dạ mơn phèm ấy con nằm ở đó một cô hôn ở đây bà đây hôn xìa hôn con tới riêng con nơi tia ở liền kẹt thế nơi đài bà rồi chân bị dạp à bà chân khơi thà bục mai bằng phô nửa sáng thằng ngày ní cứ nhóm màu chuộp bì cửa xa sắp tại miền chìa phiếp sọt xói đôi kia hay có xôm nơi tại mình plích nơi nè mình nhà Marichen đại quan miền là tập chất là o nông ca chạy đầm lết nơi thà bị ca cái đôi chi thì cái đây túc nông ca chạy đầm lết miền cong miền ấy đứng nằm bao giờ nghe xua mùi bán miền cong tự nhiên bà chẳng là bóng sờ bài chết đấy bóng đang pê là bán cong bà chu từ đó côn sấy bà hay mùi sờ bài chết đấy không anh đấy bài chết đấy hay đừng ngon con dây đại con nâu ở thà đo đầm đấy nhé dây Marichen ហើយអរគុណយាយមកដល់ចែនអរគុណលោកយាយមកដល់ចែនដែលបានឲ្យកង់ចៅបានឲ្យកង់ចៅសូមឲ្យយាយមានសុខភាពល្អសូមឲ្យយាយមានសុខភាពល្អតើណាគេតើណាឲ្យគេស្និទ្ធអាសាលាញ៉ច្រើនច្រើនហើយសុខភាពល្អតើណាគុណបបរុងរឿងសូមឲ្យគេសូមឲ្យកត់ទៅណាគេស្រឡាញ់ច្រើនច្រើនសែងជូសែងជូមួយសែងជូបាទសូមឲ្យបងប្អូនដែលជិះមេកបានអរគុណទៅដល់អ្នកមានមារីចែនហើយយ៉ាងមេកក៏ទទួលយកអ្នកផលពីពួកខ្ញុំបានបំណងនឹងកង់ហើយឲ្យមេកដើ
tất cả mà chặt thải cá năng chạm nói này cứ niệm minh marichen bà xôm chùa bồ tát tại sốc cấp hiểm cô không còn cứu xa dù duyên du sốc cấp hiểm là ó năng chùa bồ tát tại phật tử po năng buôn phật cá cứ ở vùng nào sắc khắp lẽ còn bay khliên khliên lại bà bà cụ tắc có xôm chùa tại đó là niệm minh bà marichen thầy chiệp xét cùng mai bông ôn ó đại có vua thục na là video cụ tắc vót bà có xôm chùa po đó cùng mai bông ôn rồi xin được cụ tiên miền ban để chết tập trung đôi tập cọp cùng chay từ nà mọc nà cụ chùa tại đây sốc đây bay bà ba sông cột lìa bà liệt sơn à liệt sơn à bóng ơi ba chụp chia chúa con dắt bốc đây nhung chọt đọt ba sông phục mai bóng con chui chơi subscribe nhung nhẹ môi phong nâng cho chúng con đăng phong nằm bay từ tour ban video thay thay ông pi channel là bọc nhung mình to tiếp phục mai bóng phong ban.